Ormanlar nefesimizdir. Onlar yaşamın kalbidir. Ormanlar yok olduğunda hayat da yok olur. Yangınlar ve ormansızlaşma dünyamızı karanlığa sürükler. Toprak kurur, hayvanlar yuvasız kalır, dünya yaşanmaz hale gelir. Ama onları koruduğumuz zaman, ormanlar bize hayat, su, temiz hava ve güzellik sunar. Gelecek nesiller için en büyük miras doğayı korumaktır. Ormanları yaşat, geleceği yaşat.